أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و برایên hêja، silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya pêxemberê me silavê Xwedê li ser. Û ev dersa me yî niha ye di xwendin û şirovekirina helbesta Seydayê Tîrêj di derheqê mewlûd û sîreta pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu wesselam. Seydayê Tîrêj piştî ku ji me re behs kir kî bûn ew kesên ku di destpêkê de îman li gel pêxember aleyhi salatu wesselam anîn, Seyda dest pê dike niha ku ji me re dê xuyakirin gelek kes hebûn ew kesên ku di destpêkê de îman bi pêxember aleyhi salatu wesselam anîne. Ji ber wê yekê ev meqte'a helbestê Seydayê Tîrêj bi nav kiriye baweriyan gelek kesan bi olê, gelek kesên ji bilî wan kesên ku destpêkê de meştere anîn ziman, ew sehabiyên ku di destpêkê de bûn wekî Ebû Bekr û Umer û Uthman û Elî, ew sehabiyên ku bi destpêkê de ji wan re tê gotin es-sabiqûn el-ewwelûn. Aniha Seyda ji me re didê xuyakirin ku gelek kes piştî ku pêxember aleyhi salatu wesselam bi erk û wacibê xwe rabû ku de'wa xelkê kir bal behweriya Xwedê Teala bi tenê û terka îbadeta pût û sanema, a gelek kes tebabûn li gel dîn, behwerî û îman û înan anîn bi Muhammed aleyhi salatu wesselam bi pêxembertî. Seydayê Tîrêj dibêje, Di wexta Xweda ev cîhan afirand, tap û merx û hov û meriv tev civand, hiyam û dem û dewr û çerx û felek, çi derya û gol tev bi keşt û kelek, gu ev tav û heyv, gu ev tav û ewr û ev berq û ba û ev roj û heyv û surra der suba, ku her yek dikê kar di şopa xwe de bi dor digerin tev bi emrê xwe de. Seydayê Tîrêj di destpêka vî meqte'î de îşaret dike, didê xuyakirin ezameta Xwedê Teala, xelqa Xwedê Teala yî bedî. Çawa Xwedê Teala ev kewnê hane bi rengekî çêkiriye, ev cîhan afirand Xwedê Teala bi rengekî gelekî ciwan, hem bi nîzam, hem bi hîsab ku her tiştek, her yek ji wana karê xwe dike li gorî ku Xwedê Teala çêkiriye. Feseyda dibêjê, Di wexta Xweda ev cîhan afiran, demê ku Xwedê Teala ev dinya xuliqan, çi di vê dinyayê de xuliqand? Xwedê Teala teb, teb ku em jê re dibêjin ku ev tiştên ku wihûş in, xeyalat in, cin in, em dibê filan kes weke teba ye, çi teb e yan jî çi teb û merx, merx jî teyrik in û hov û meriv, hov jî hirç e. Û meriv tev civand, yanî Xwedê Teala dema ku ev kewnê ha xuliqand, Xwedê Teala cin û wuhûş û teyrik û însan û hirç tev xuliqandin di vî kewnê ha de. Hiyam û dem û dewr û çerx û felek ev hemû muratederadîfat in ji demê re, ji zemen re hiyam bi me'na weqt tê, bi me'na zemen tê. Yanî li gel mexlûqatên ku Xwedê Teala wextê ku cîhan afirand li gel merx û hov û merive Xwedê Teala dem û çerx û felek jî xuliqandiye. Di rex çerx û û hiyamê de û dem û zemen de Xwedê Teala Çi derya û gol tev bi keşt û kelek. Derya go behra mezin e. Ava go mezin bê jê re tê gotin derya û û gol ji xwe ewa go çaranîşka de ye yan jî derdora wêna hîşk e go go em jê re dibêjin gol. Aha di van gola de yan jî di vê deryayê de tev bi keşt û kelek yanî tev bi wan qeyîk e yan tev bi wan gemî ye yan jî tev bi wan tiştên ku li wa tê siwarkirin li ser wecihê vê ava hane. Got, Ku ev tav û ewr û ev berq û ba, ku xuyayî ne, ku ev elametên ku kewnê Xwedê Teala bi çi rengekî bedî ye, ku Xwedê Teala çêkiriye û ev roj û heyv û surra der sibe, ew bayê cemidî wextê sibe ku bi erebî jê re tê gotin nesîmû sebah. Ku her yek dikê kar di şopa xwe de, ev mexlûqatên ku Xwedê Teala xuliqandine di vî kewnê ha de, her yek ji wana wezîfa xwe nas dikê. Xwedê Teala ev kewnê hana bi rengekî ciwan çêkiriye ku her yekî karê xwe nas dikê û her yek ji wana ji van mexlûqate çi ba bê, çi berq bê, çi roj bê, çi tav bê, her yek ji wana karê xwe bi rengekî ciwan çêdikê û evna jî Seydayê Tîrêj îşaret dike bal ayetna ji ayetên Qur'ana Pîroz Sûretê Yasîn de ayeta 38 û 39 û çilî de demê ku ayeta Qur'ana Pîroz dibêjê Weşşemsu tecrî li mustaqerrîn leha zalike teqdîrul ezîzil elîm welqemere qeddernahu menazile hetta ade kel urcûnil qedîm Leşşemsu yenbegî leha en tudrikel qemer we lelleylu sabiqun nehar we kullun fî felekin yesbehûn. Meqsed ji vê gotinê hemikî, ji vê qa muqeddîmê ino Xwedê Teala demê ku ev cîhan afirand, ev dinya xuliqand, Xwedê Teala îbdaek tê de çêkir ku Xwedê Teala di vî kewnî de însan xuliqandin, heywan xuliqandin, cin xuliqand, hirç xuliqandin, Xwedê Teala ev ba û berq û roj û heyv hemû xuliqandine û her yek wezîfa xwe bi rengekî ciwan dikê, tev bi emrê Xwedê Teala vî karê ha dikin. Ev jî yanî îbdaeke ji îbdaatê Xwedê Teala. A niha Seydayê Tîrê ji me re dê xuyakirin, eger ev îbdaa Xwedê Teala nebe, eger ev nîzam û hîsaba ku hatiye çêkirin bi rengekî ciwan ku nebe wê bi çi rengî be, Seyda berdewam dike. Eger ku neba ev nîzam û hîsab cîhan dê bima tem wêran û xirab. Eger ev rengê hay ciwan ku hûn dibînin ku roj derdikeve, tav derdikeve her yekî bi mîzan, her yekî bi hîsab, ev nîzam û hîsaba ku Xwedê Teala çêkiriye di vî kewnê ha de, eger ne bi vî rengê ciwan be wê dinya, wê ev cîhan tev xirabe be. Û ev jî îşaret e bal ayetên Qur'ana pîroz demê ku Xwedê Teala di sûretê Fatir de dibêjî ayeta 41 e, Innallaha yumsikus semawati wel arda en tezula. Xwedê Teala ew e ê ku bi qudreta wî ne, bi hikmeta wî ne, bi ilmê wî ne, bi zanebûna wî ne ku erd û ezman girtine ku ji cihê xwe herin ku hereke bikeviyê de. Yan jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê wele în zaleta yanî ev semawat û ev erd eger ji cihê xwe çûba wele în zaleta în emsekehuma min ehedin min ba'dê ew kî ye ew ê ku ji bilî Xwedê Teala ew ê ku karibê vî kewnê hana bi vî rengê hay ciwan wê bidê xuya kiriba. Û eger ev nîzam û hîsab jî neba, Seyda wê berdewam bike, eger ev nîzam û ev hîsab neba, ji bilî ku wê dinya ketiba xirabiyê de, wiha renge pêxemberê rêçenas nebûna rêber ew ji bo am û xas. Ev pêxemberên ku Xwedê Teala ew şiyandin, rêçenas bi me'na murşid, bi me'na delîl, bi me'na ku rê şanî xelkê dikin, bi me'na wê riya rastiyê, gotina heqiyê, Daxwaziyên Xwedê Teala ji xelkê re beyan dikin, eger ku ev nîzam û ev hîsab nebe, he ev pêxemberê rêçenas ku Xwedê Teala ew şiyandine, he ew pêxember jî nedibûne pêxember ne ji bo am û ne ji bo xas. Yanî ne ji bo am cemî'ê ummete wek ku pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam yan jî ne ji bo xas yanî ne ji bo xasî ku taybet bo hinek millete wek haletê hinek pêxemberên ku berî pêxemberê me eleyhi selatû weselam wekî ku çawa berî niha me îşaret kiriye ku pêxember eleyhi selatû weselam daye xuyakirin yek ji wan taybetiyên pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam ku pêxemberên berî pêxemberê me eleyhimu selatû weselam yek ji wana diçû cem eşîra xwe, çû cem qebîla xwe, çû cem bajarê xwe, pêxember eleyhi selatû weselam pêxemberatiya wî na, rîsaleta wî na bo dinyayê tevî ye. Wiha renge pêxemberê rêçenas nebûna rêber ew ji bo am û xas xweşî nedikete der cîhan tucar wê her dem bimaye di destê koledar ji rengê bavê Cehl û bavê ji rengê Ebû Cehl û bavê Leheb ji zengîl û hem xanedanên Ereb. Çilo ku ev nîzam û hîsab wextê ku Xwedê Teala çê nekiribe, ev îbdaa ku Xwedê Teala di vî kewnî de xwe çêkir, eger nebûbe ev nîzam û hîsab, wê dinya bi rengekî xirab be, ev pêxemberên ku Xwedê Teala jî şiyandin wê nehatibe û wê ev dinya jî ketibe destê koledar de, destê wan kesên zalim de. Ew zalimê ku Seydayê Tîrêj wekî nimûne anî wek Ebû Cehl û Ebû Leheb ku însan zalim bûn, Însan ne nezan bûn, însan ne ku li berjewendiyê xwe digeran û hînganê dinya wê bi rengekî gelekî xirab derbas bûbe. Seyda berdewam dike. Pêxember di wextê ku dengê deng da cîhan Pêxember di wexta ku deng da cîhan bi wehy û bi bend hem bi nutq û beyan ji dûr û ji nîzîk li dor bûne xelk înan bawerî pê ji wan gelek. Seydayê Tîrêj îşaret dike, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê Xwedê Teala jê re hat ku dest pê bike rabe teblîxa dawê ji xelkê re bike, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Fasda' bima tu'mer rabe bi wî emrê ku Xwedê Teala daye te dengê xwe bilind bike, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dengê xwe bilind kir bi daxwaziyên Xwedê Teala, bi dînê Îslamê, Pêxember eleyhî selatû weselam bi gotinên wehyê, bi gotinên bi bendên xweş, bi axiftinên ciwan, bi mentiq Pêxember eleyhî selatû weselam daxwaziya xelkê kir ji bo ku dawe behwer bibin, îman bênin bi Xwedayên bi Xwedayê tenê terka îbadeta pût û senema bikin. Û di vir de jî îhtîmala ê mirov îşaret bike ku Seyda wextê ku îşaret dike bi mentiq û bi gotinên ku xweş Pêxember eleyhî selatû weselam ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam muhaceca ereba dikir ku behweriyê bên bi Xwedê Teala çawa ayetên Qur'ana pîroz bi wehyî dadiket Efela yenzurûne île semâ îlel îbîlî keyfe xuliqet we île semâî keyfe rufi'et we îlel cîbalî keyfe nusibet we îlel erdî keyfe sutihet ev heme athar in ku bi rengekî mentiq ku ji ereba re da xuyakirin ku ev kewnê hane xaliqekî wê heye ku ew Xwedê Teala bi tenê ye ku musteheqê ulûhiyet û ubûdiyetê ye. Demê ku Pêxember eleyhi selatû weselam bi vî rengî ha rabû, gelek kes îman bi Pêxember eleyhi selatû weselam anîn û gelek kes li derdora Pêxember eleyhi selatû weselam kom bûn. Aha ji wan kesên ku li derdora Pêxember eleyhi selatû weselam kom bûn, Seydayê niha ji me re hîn nava bêjê. Ku Selmanê Faris ji tuxmê Ecem bi olê re teba bû ji dûr hate cem. Seyda îşaret dike ji wan kesên ku li derdora Pêxember eleyhi selatû weselam kom bûwe Selmanê Faris ji tuxmê Ecem. Ku Selmanê Faris bi eslê xwe yanî Ecemî Ecem e, Faris e, Ecem bi mena ne Ereb e, yanî ji dûr hatiye cem Pêxember eleyhi selatû weselam. Ew jî çîrokeke wê heye, çîrokekî dûvdirêj e. Muxteserê wêna ku Selmanê Faris yanî kurê yek ji wan meznê dînê mecûsiyetê bû. Yanî ez nizanim ka di de di dînê mecûsiyetê de kesê gorêberê olê bê çi nav jê re tê gotin. Yanî meselen di musulmantiyê de em dibê şêx, di mesîhiyetê de em dibêjin qeşe, di mecûstiyê de çi jê re tê gotin bedaxewa wek ku dibêjin kurdê me yê soranî ez nizanim yanî ka çi jê re tê gotin. Fe lakin Selmanê Farisî kurê meznekî oldarê diyaneta mecûsiyetê bû, bavî wî ne ew kiribû xizmetkarê agir. Rojekê ji roja çûwe li gundekî ji gundê bavê xwe meyze kiriye ku kenîsek heye, muceb bûwe bi kenîsê, îman bi kenîsê aniye, îman bi dînê mesîhiyetê aniye. Bavî wîna ew te'de lê kiriye, baz daye ji cem wîna hatiye Şamê ew jî bi nesîheta wê cemaeta ku li kenîsê bûn û dînê ku dixwazê vî fê dînî fêm bike gerek diherê Şamê. Feselmanê Faris hatiye Şamê li cem qeşekî, li cem wî qeşayî maye demekî dirêj heta ku wefat kiriye. Piştî ku wefat kiriye yanî nesîhet jê xwestiye gotî ez herime kû dirê. Gotiye ti cihek nîne ku ez te bişiyên mê de ille got herê Nînewa yanî şîmalê em bêjin başûrê Kurdistanê yan jî em bêjin herêma nabeyna ku Decle û Furat de ye li wê mentiqê wê mirovekî ku li ser vê behweriya ku ez li ser im tê wîna bibînê. Feselmanê Farisî ji Şamê çûwe wê mentiqê. Li wê mentiqê jî demekê maye li cem qeşekî piştî ku wefata wî gihaye bûwe dema wefata wî ne jê sual kiriye ino ez bi kû de herim yanî ez vêce li kû dê dînê xwe bistênim gotiye vêce kesekî ku ez nas bikim li ser vê behweriya hana nîne illa mirovekî gol Nisêbînê bê fe Selmanê Faris hatiye Nuseybînê ji Nuseybînê jî li cem wî keşayî maye heta ku yanî wextê wefata wî hatiye Berî wî na daye bajarekî dî, qeşakî dî li wê derê bi rexê Afyonê de. Li wir ew kesê ku li wir jî xizmeta wî kiriye demê ku wefata wî hatiye şîret û nesîhet lê kiriye gotiye gerek ti vê demê vê ceherê erdê ereba dema nebiyê axirzeman e li wê derê bimêne belkî ku ew mirov bibê qismet û nesîbê te. Feselmanê Faris bi rê ketiye li gel hin cemaetê ku kerwan in diçine welatê Hîcazê Mixabin ew cemaetê ku Selmanê Farisî li gel wana yanî berê xwe da Mekka Mukerrem demê ku nîzîkî Mekkehê bûn dest danîne ser Selmanê efwen Medîna Munewwer dest danîne ser Selmanê Faris û ew kirine kola û li sûka kola ew dane firotin heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku hat û hicret kir Pêxember eleyhî selatû weselam ji Mekka Mukerrem Heta Medîna Munewwer, Selmanê Farisî demê ku bi Pêxember eleyhî selatû weselam hisaye, hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û ji ber ku ji cem mamostekî heta mamostekî yanî hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam, hinek îşarat, hinek elamet cem wîna hebûn. Yek ji wan elametên ku Selmanê Farisî. Bi xwe têne ziman dibê wextê ku ez hatime cem Pêxember eleyhî selatû weselam got min jê re hinek xurme aniye, got min jê re gotiye ev malê min e û zêde bûwe û min aniye win feqîr in, win belengaz in, we win hatine ji dûr, win penaber in, ez didime we. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam daye sehabiye û destê xwe dirêj nekiriye ku wan xurma bixwê, dibê ev jî ji min re îşaretek bû, ji ber ku wan mamosteyê min ji min re gotibû ino pêxemberê axirzeman ji sedeqê naxwê. Di piştî demeke dî min. Hinek xorme jê re aniye û jê re gotiye ev hediya min e. Fe pêxember aleyhi selatu weselam destê xwe dirêj kiriye û ji wan xorma xwariye. Fe dibê ev îşareta di du wal cem min çêbû. Dibê îşareta sisiye ku el ser pişta pêxember aleyhi selatu weselam ku stîlka nubûwetê yan jî xatemun nubûwe ez bibînim. Divê carekê ji cara jî min ew nadîtiye û pêxember aleyhi selatu weselam îman bi pêxember aleyhi selatu weselam aniye û yanî Pêxember aleyhi selatu weselam bi we alîkar pê re got xwe ji wê ubûdiyetê, xwe ji wê koletiyê xilas bike, heta got yanî di rîwayetekê de got li ser 40 darê xurma mukatebe kiriye. Mukatebe rengekî ji uqûda ye, ê kole wextê ku bixwaze xwe azad bike, bazarekê li gel seyîdê xwe dike, nûzê wilqa xizmetê ji te re bikim, wilqa pera bidime te, ez ê azad bim, ji te xilas bim. Fe Selmanê Faris xwe ser 40 darê xurma xwe xilas kiriye, Pêxember eleyhi selatu weselam ew bi xwe alîkar bûye ku ew dar jê re çandine û ji ber wê yekê Selmanê Faris dibêjê darek ji wan dara jî nemiriye yanî ew darên ku biçûk bûn min çandin yek ji wana nemiriye. Selmanê Farisî sehabîkî gelekî mezin e, ew e ê ku îşaret kiriye li Pêxember eleyhi selatu weselam ku xendeqê bikolin û ji ber wê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re gotiye, ji sehabîya re gotiye Selmanu minna ehlel beyt. Seyda berdewam dike ku Selmanê Faris ji tuxmê Ereb bi olê re teba bû yanî tev li olê bû, ji dûr hate cem yanî ji ew mesafeta dirêj teban min rengekî gelekî muxteser min anî ziman lê yanî Selmanê Farisî yanî qiseta wî ne heta tê xwendin bi bi el Binbendekî de El-Bahithu an el-Heqîqa, ew mirovê ku li heqîqetê geraye, fe emrek derbas kiriye li welata geraye heta ku gihîştiye cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Emmar ji Sûdan, Suheyb ji Rûm bi dîn re teba bûn li dor bûne kom. Seyda îşaret dike ji wan kesên ku vêce îman bi Pêxember aleyhi selatu weselam anîn ji bilî Selmanê Faris ku ji tuxmê Ecem bû, a Ummar ji Sûdan û Suheyb ji Rûm. Di vir de jî ez nizanim ka Seydayê Tîrê ji kû dê gotina Sûdan aniye, ji ber ku Emmar kurê Yasir e û ew jî ji wan sehabiyên ku destpêkê de îman bi Pêxember eleyhi selatu weselam aniye, Seyda îtîbar kiriye ku ji Sûdanê ye lê Emmar kurê Yasir ne ji Sûdanê ye. Di vir de Seyda yanî şaşîtkî ketiyê de Emmar ibnu Yasir bi eslê xwe xelkê Yemenê ye, bavî wî na Yasir hatiye Mekka Mukerrem û li wê derê maye. Emmar ibnu Yasir yanî kurê Yasir e û diya wî na Sumeyya ye. Emmar Yasir û Sumeyye yekemîn şehîdên ku di Îslamê de hatine kuştin bin te'zîbê de, bin îşkencê de û Pêxember eleyhi selatu weselam Demê ku di ber wa re derbas dibû di wê îşkencê de, di wê ezabê de hawar dikirin, Ya Resûlê Xwedê em çawa bikin? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ji wa re digot, Sebren ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Bêhna xwe fire bikin malbata Farih, malbata Yasir, ji ber ku mizgîniya biheştê didime we, biheşt li benda we ye. Bavî wîna Yasir wefat kir di bin îşkencê de, diya wîna Sumeyye bintul Xeyyat wefat kir şehîd bin îşkencê de, Emmar ê go nema tehemmul kir heta go xeberek gote Pêxember eleyhi selatu weselam û terka wî kirin, hate cem Pêxember eleyhi selatu weselam dilxemgîn, mehzûn, Pêxember eleyhi selatu weselam jê re got go eger careke dî ev te'del te kirin û xelasbûna te got sixêfekê bikê min, xeberkê bikê min, ti jî li wê gotina xwe bêje, Madam dilê te tijî îman e, gotina bi ziman ti carî te'thîr li te nake. Û Suheybê Rûm, Suheyb ibnu Sînan, gotê naskirin bi Suheybê Rûmî, ew jî yek ji wan sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam, ew jî yek ji wan kesên ku yanî dema ku Umer kurê Xettab wefat kiriye, Suheyb bûye îmamê musulmana heta ku xelîfek danîne yanî ew em bêjin ew berpirsê mueqet ê demî ku rêbertiya musulmana kiriye yanî li vê derecê meqamî wîna mezin bû Suheybê Rûmî mirovekî ku li Mekka Mukerrem yanî dima ew jî bû bû kole yanî xwe xilas kir malî wî hebû demê ku hicret kiriye hatiye Medîna Munewwer ehlê Mekkehê ketine pişiya wî de û malî wîna hemi jê standine wextê ku hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam Pêxember mizgînî dayê de gotiye Rabihel bey'u eba Yehye ew firotina ku te kir ku te malê xwe da û te nefsa xwe xilas kir. Bazarekî kirîn û firotinekî gelekî bi serketî bû, miqabilî wêna razîbûna Xwedê Teala ye. Suheybê Romî wefat kiriye di Mekka Mukerrem de û Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axir felyuhibbe Suheyben hubbel walideti li weledih. Divê ew kesê ku îmana wî na bi Xwedê û bi Pêxember tê, bere ji Suheyb hez bike, çawa dayik ku ji kurê xwe hez dike. Ev hemû sehabiyên Pêxember in eleyhî selatû weselam. Seyda berdewam dike, Ji şarê Meke ew Bîlalê Hebeş ku ol îşkere kir bi wî dengê xweş. Di vir de jî yanî îşaretên Seyda carna mirov belkî yanî em fêm nekin ji şarê Mekke yanî ez nizanim ka Seyda çi meqseda wî bi vê gotinê ye. Yanî Bîlalê Hebeş mutleqa ne ereb e ne xelkê Mekkehê ye xelkê Hebeşa ye ku îro Etiyopya tê naskirin lê Em karin gotina Seyda fêm kin demê ku dibêje ji şarê Mekke ele îtîbar ino Bîlalê Hebeş bavî wî ji Hebeşa hatiye lê em lê Bîlal bi xwe li Mekka Mukerrem Xwedê ew daye yanî rojbûna wî na cihê wîladeta wî na mekana rojbûna wî na Mekka Mukerrem e ha ji vê manê em karin gotina Seyda fêm kin ji şarê Mekke Bîlalê Hebeş we îlla Bîlalê Hebeş xelkê Etiyopya ye xelkê Hebeşa ye ne xelkê Mekkeha ye yan jî eger em îşaret bikin ino ev azana ku hişkere kiriye ji ber ku Seyda dibêjê ew li hişkere kir bi wî dengê xweş ol hişkere kir bi dengê xweş Seyda îşaret dikê bal di cara ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê Bîlalê Hebeş kiriye ku derkeve ser pişta Ke'bê û azanê bide bi wî rengê hişkere. Fe em karin vê jî fêm bikin demê ku Seyda bêjê ji me re ji şarê Mekke yanî li şarê Mekkehê Bîlalê Hebeş dîn hişkere kir bi azanê. Em va her du mana em karin gotina Seyda fêm bikin ji şarê Mekke ew Bîlalê Hebeş yanî ji şarê Mekke Bîlalê Hebeş Xwedê Teala da lê bi eslê xwe Hebeşî ye yan jî li şarê Mekke li ser pişta Ke'ba Muşerref Bîlalê Hebeş çû li ser wê Ke'ba Muşerref û azan daye. Bîlalê Hebeşî ew jî kole bû yanî Ebû Bekirê Sidîq ew azad kiriye ew kiriye û ew azad kir bi bo wecihê Xwedê Teala û ji ber wê yekê gotinekî Umer kurê Xettab hebû digo Ebû Bekrin seyyidena we e'teqa seyyidena Ebû Bekir seyyidê me ye û seyyidê me jî azad kiriye meqsed pê Bîlalê Hebeş e. Seyda berdewam dike behsa Pêxember eleyhi selatu weselam dike dibê carekê yek mirov hate cem bi dest girt û lerzî ser ta qedem Ji nişka verabû şahê dil mezin Ku ey dost û yar û hevalên di min Ne Kisra me îro ne jî Qeyser im Ne Xaqan û Şah im ne jî Bekler im Bi reng û qelafet ne ji wa zêde me Mirovekî Xweda me yekî wek we me. Seyda îşaret dike bal hadîsekê azan dikim berî niha me îşaret kiriye got sehabiyek derbasî cem pêxember bû eleyhi selatû weselam ji heybeta pêxember eleyhi selatû weselam lerizî laşî wî na yanî re'landin kete wê laşî wî de fe pêxember eleyhi selatû weselam yanî rabûwe û bêhna wî fire kiriye û jê re gotiye hewwin eleyke ya recul bêhna xwe fire bike ey zilam Lestu bimelik, ez ne melikek im, innema ene bnu imra'etin kanet te'kulul qedîde bi Mekke, ez kurê pîrejinekê me ku li Mekka Mukerrem ew goştê xwêkirî dixwar. Yanî fe goştê xwêkirî feqîra dixwar, ema kesekî ku zengîl bê, kesê ku xudan mal bê, goştê taze dixwarin. Fe Seyda ev çîroka ku Pêxember re eleyhî selatu weselam re dibê çêbûwa, yan ev hedîsa Pêxember hewwin eleyke ya recul lestu bi melik innema ene bnu imra'atin kanet te'kulul qedîde bi Mekke ha ev naxistiye bi rengê helbest dibê demekê carekê mirovek hate cem sehabîkî Pêxember e de bi dest girt û lerzî ser ta qedem yanî dest girt ji bo xatirê go re'landina laşê xwe bisekine ji ber go laşê wî na ji ser ta qedem heme diraelî ji nişka verabû şahê dil mezin meqsed pê pêxember e eleyhi selatu weselam xudanê dilê mezin xudanê rehmetê xudanê tewadu'ê ji nişkê ve çû cem wî zilamî û got ey dost û yar û hevalên di min sehabiyên ku li derdora wî ne. Ne Kisra me îro ne jî Qeyser im, ne Xaqan û Şah im ne jî Bekler im. Pêxember eleyhî selatu weselam lefza wî ne, Lestu bi melik, ez ne melik im, lê Seyda gotina melik tefsîl kiriye ji bo mesela şi'rê, ez ne Kisra me, Kisra melikê Farisa ye, ne jî Qeyser im ê Romiya ye, ne jî Xaqan im, Xaqan lefza melik yan jî şah e di di zimanê Tetera de, di zimanê Tirka de, ne jî begler im di zimanê me yê Kurdî de, bi reng û qelafet ne ji we zêde me, ez bi heyeta xwe, bi rengê xwe ez yekî weke wa me, yanî weke we me, ji tişkî başqe zêde nîne, bi mirovekî Xweda me, yekî wek we me, ez ebdê Xwedê Teala me, tiştekî ku zêde cem me hebê nîne. Çi tiştê dibêjim ji we re yek bi yek hemî wehy û peyvên Xwedayên felek. Her gotina ku ez ji we re dibêjim ku hemî wehyên ji cem Xwedê Teala îşarete bal ayeta Qur'ana pîroz Wema yentiqu anil hewa in huwe illa wehyun yuha yan jî hedîsekî Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê ew tiştê ku ez emrê we pê dikim Pê bikin û ew tiştê ku ez men'a we dikim xwe jê dûr bikin. Ma amartukum bihi fe'temirû fe'tû bihi we ma neheytukum enhu fectenîbûh. Hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam. Çi tiştê ji we çi tiştê dibêjim ji we re yek bi yek hemî wehy û peyvê xwedayên felek, Pêxember dema ku wisa wî digot dil û cerg û mêlakê wan Tev disot. Meqsed pê eshabê pêxember in eleyhî selatû weselam, yanî demê ku sehabiyên pêxember vê tewadua pêxember didîtin, vê rehmeta pêxember eleyhî selatû weselam didîtin, ji hezkirina pêxember, ji heybeta pêxember eleyhî selatû weselam dil û cerg û mêlak heme tev dihatine şewitandin. Ji wê rojê pê ve ku xelk pir bi pir yanî ji wê rojê û banî de xelk pir bi pir yanî bi cemaat grûb grûb bi dîn re teba bûn çi hûr û çi gir çi zilamên mezin yan jî jinên mezin çi kesên zaro bin yanî çi mezin û çi zaro tev tevlî dînê pêxember bûn eleyhî selatû weselam. Zeîmên ereb pir li wan xweş nehat Ku rojek ji rojan lev bûne civat bi ku şûra xwe kirin, ku şûra xwe danîn bi kerb û bi kîn bi kuştina Muhemed heme axivîn. Zeîmên Erebe yanî meqsed pê zuemaên, serokên, rêberên civaka Qureşî ye, Ev haleta Pêxember eleyhî selatû weselam li wa xweş nehat, çawa xelk îmanê bi Pêxember eleyhî selatû weselam tênin, dînê Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam roj bi roj mezin dibê, ferabûn go civateke xwe çêkirin, go şêwra xwe danîn, bi kerb û bi kîn di şêwrdariya go bi hev re kirin û di vir de Seyda îşaret dike bi we îctîmaa go li cihekî hate çêkirin li Mekka Mukerrem, Jê re tê gotin Darun Nedwa. Darun Nedwa civata Qureşiya, mezinên Qureşiya lê kom bûn û ka em çi bikin bi pêxember re, çi bikin bi Muhammed re, em wî bikujin, em berdinê de, em em çi teserrufê pê re bikin ji ber ku yanî li gorî mefhûmê wan e belavîna mezin bû. Goşêwra xwe danîn bi kerb û bi kîn, bi kuştina Muhemmed heme axivîn, biryara dawî go gihanê de go Pêxember eleyhi selatû weselam bikujin û di vir de Seyda îşaret dike bal şeva hicreta Pêxember eleyhi selatû weselam ji Mekka Mukerrem bo Medîna Munewwer, ji ber go biryara go li vê dar û nedwa hate danîn go her qebîlek, her eşîrek em bêjin qehremanekî yan jî şervanekî xwe bişiyênin li ber deriyê Pêxember eleyhî selatû weselam bisekinin bi şûrê xwe û got bi yek derbî Pêxember eleyhî selatû weselam bikujin ji bo xatirê xwîna Pêxember di nav eşîre û qebîla de bela bê, Benû Haşim, malbata Pêxember eleyhî selatû weselam nema karibin daxwaza xwîna Pêxember bikin. Wê ne meqûl e ku malbata Benî Haşim rabin dijminatiya vaqan eşîra bikin. Fe ji ber vê yekê biryara ku standibûn bi kuştina Pêxember eleyhî selatû weselam ku her eşîrek, her qebîlekî, gêncekî xwe bişiyênê ku li deriyê Pêxember eleyhî selatû weselam bisekinin û bi yek ji derbê re destê xwe bavêjine Pêxember eleyhî selatû weselam, lê Xwedê Teala Pêxemberê xwe parast û Pêxember eleyhî selatû weselam ji mala xwe derket û ayeta Qur'ana pîroz dixwend, Wecealna min beynî eydîhim sedden we min xelfihim sedda feexşeynahum fehum la yubsirûn. Goşêwra xwe danîn bi kerb û bi kîn bi kuştina Muhemmed heme axivîn. Hemî gorabin bi ceng û bi şêr yanî hemi go ew bi eşîre û qebîlê gorabin go hemi birabin bi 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 zorê bi bi şer bi çek bi şûr gorabin çi bikin ji Mekke hevalên di wî bikine der. Di vir de jî Seyda ketiye şaşîkê de yan jî ji ber ku ev biryar nehatiye danîn bileks biryara eksê wê hatiye danîn yanî di vir de Seyda îşaret dike wek ke'inno Ehlê Mekkehê rabûne sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam derxistine ji Mekka Mukerreme û ev na ne ya thabit e, ya thabit eksê wê ye. Ehlê Mekkehê bileks eshabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dimane asê. Heta ew eshabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ew ê ku karîbûn ku xwe xilas bikin, xwe azad bikin, Baz didin ji Mekka Mukerrem herne Ethiyobyayê, herne Hebeşe, çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye, Fe inne fîha meliken la yuzlemu indehu ehed, behsa Necaşî dike ino di wir de melikek heye, padîşakek heye ku kes li wir te'dê naxwe. Heta li wê derê jî ehlê Mekkehê biryara xwe standin û Emr ibnul As şiyandin ku herê wan sehabîye karibê wana vegerênê. Fe gotina Seyda ku Biryara ku hate standin ku ji Mekke hevalên wîna bikine der ev ne ne rast e yanî ya eksê wê ne rast e. Pêxember dema ku bihîst ew xeber îşaret dike Seyda bal vê haleta hizn û xemgîniya ku ehlê Mekkehê yanî Pêxember eleyhî selatû weselam xistinê de ku Pêxember wê bikujin yan jî ehlê Mekkehê wê der misolmana ji Mekkehê derxin, em ê gotina ku misolmana ji Mekkehê derxin em ê vê ne rakin, em ê îtîbar bikin ku exbar û nûçeyên îşkenciya sehabiya ku dihate Pêxember eleyhî selatû weselam. Demê ku ev xeber dihatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember dema ku bihîst ev xeber, mixabin gelek ma bi ax û bi keder, gelek pojînî, pêxember gelekî tefekkur dikir ka wê çawa bikê, gelek pojînî ew ew şev dil dil bi xem, ji nişka ve Cibrîl ji jor hate cem, Seyda îşaret dikê bal yanî. Careke ji wan carên ku Hezretê Cebraîl hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û dilê wîna xweş kiriye, li ber dilê wîna çûwe û hatiye û mizgînî dayê de ku ev dînê hana wê bela bibe û xema wêna nexwe. Feseyda dibêjê, Ji nişka ve Cibrîl ji jor hate cem, silav lê kir û rûnişt û kenî, Paşî jê re got meke xem ezbenî, metirse mebe dilxem tu tucar, ji ber ku Xweda her bi te re ye alîkar, wê ola te pir deng bidê derzemîn, wê dengê te bigihê heta Hind û Çîn. Di vir de wek ku min îşaret kir ku Cibrîl eleyhîsselam gelek cara dihate cem Pêxember eleyhîsselatu wesselam di wê haleta ku exbarên Eshabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam digihişte wîna, Bîlal di bin tezîdê de bû, Emmar di bin tezîzê bû, Yasir, Sumeyye, Emmar kevirekî gelekî Yas Bîlal kevirekî gelekî mezin didayîne ser sînga wîna di wê germa ha de û jê re digotin kufr bike û her wîna berdewam dikir ehedun ehed ve Pêxember eleyhî selatû weselam mehzûn diba, xemgîn dima, Cibrîl eleyhî selam dihate cem Pêxember eleyhî selatû weselam û bêhna wî fire dikir, sebir didayê de û mizgînî jî didayê de got wê dînê te wê bela bibe li dinyayê û wê dînê te jî bigihê heta Hind û Çîn û fi'len dînê Îslamê gihişte heta Hind û Çîn û ew jî hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje çawa Îmamê Ehmed rîwayet dike dibê leyebluxenne hâzel emru mâ belexel leylu wen-nehâr ev dînê ku ez pê hatime wê bigihê ew cihê ku şev û roj tê de heye wela yetrukullahu beyte mederin wela weber Xwedê Teala terka malekê nake meder yanî xêniyê ku hatiye çêkirin ji kelpîç e wela weber yanî ji xêniyê ku kon in Xwedê Teala xênîkî naberdê îlla edxelehullahu hâze'd-dîn yanî wê dîn derbasî vêqa cîhanê bibê. Seyda berdewam dike ser zimanê Hezretê Cibraîl, wê ol pirdeng bidê derzemîn, wê dengê te bigihê heta Hind û Çîn, derabe xwe kar ke ey tu ey Ehmede, bi bala kevîn de biçin nek xwe de, de fermo ey pêxemberê ummetê, bi kêf û xweşî de biçin hedretê. Ji balayê jorîn ku ev mujde hat, li navê Muhammed bikin es-selewat. Seydayê Tîrêj li vir îşaret dike di vir de bal hadîsa Îsra û Mi'racê. Ji ber ku meqte'ê di helbestê de piştî vê re yanî dersa werê Seyda wê behsa hadîsa Îsra û Mi'racê bike. Fedidê îşaret kir yek ji wan şevên ku evna rast e piştî wefata yanî amê pêxember û piştî wefata Xedîce pîreka pêxember eleyhî selatû weselam yanî Cibrîl eleyhî selam hatiye cem pêxemberê me eleyhî selatû weselam û ew bi xwe re biriye ku derkevne rîhleta Îsra û Mi'racê. Fe Seyda di vir de îşaret dike ku Cibrîl jê re gotiye dera be xwe hazir ke ey pêxemberê ummetê ji bo xatirê ku em herne huzûra Xwedê Teala û herne hedretê hedreta Xwedê Teala ye. Seyda di dersa werê de vê cewê bi rengekî tefsîlî wê ji me re vê mesela hane bêne ziman. Seyda dibêje ji bala ye jorîn ku ev mujdehat yanî ev mizgînî, ev daxwazî, ev veguhesiya Îsra û Mi'racê ji cem Xwedê Teala hat ji balayê me jorîn yanî ji cem Xwedê Teala hat li navê Muhammed bikin es-selewat. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bi vî rengî em gihiştine yanî dawiya dersa îro. Hêvîdar im ku em karibin yanî Wan gotine ser re ser re em hinkî şirove bikin. Seyda jî wek gomberîn ha îşaret kiriye, ji bo xatirê darûreta şi'rî li ser gelek mesela jî diqevêzê. Fe em multezim in yanî bi wan tiştên ku Seyda tênê ziman, eger em tiştekî zêde jî dikin yanî ew tiştê ku em pê dihisin ku darûrî ye ku em bêne ziman. We îlla yanî heta ku em bigihine Îsra û Mi'racê yanî sal derbas bûne yanî qissetne gelekî Di Pêxember re aleyhi selatu weselam û eshabî wî re derbas bûne, lakin em îtîmadê helbesta Seydayê Tîrêj dikin û em li gorî wê na em diçine şirovekirina wê de. Di meselena de jî min îşaret kir ku Seyda bikûn ketiye şaşiyekê de, Xwedê Teala me jî û wî jî efû bike, cuhdê xwe kiriye Seyda, dibe ku ew melûme wî wextî li nav civata me de munteşir bû, Rehma Xwedê Teala li Seydayê Tîrêj bê, Xwedê Teala vê mûlida hana û van dersê hana jî bixe mîzanê hesenatê wî de înşaellah Xwedê Teala rehma xwe li miriyê me hemika bike heta heftîkî dî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.